БикӀули саби МахӀячкъала. Салам, гьалмагъуни. ИшбархӀи мартла 26 жумягӀ бархӀи саби. Даргала мезличил передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти хабурти. Хамис бархӀи Дагъистан Республикала Бекӏ Рамазан ГӀябдулатиповли Россияла Президент Владимир Путинна жамигӀят кьабулбируси приёмнаялизиб адамти кьабулбариб. Республикала Президентличи Гъунибла районна ЧӀохла шилизибси участокла больницалис къалабаси кумекла машина асахъес кумекбарахъес дугьаризурсири ил больницала профкомла председатель Зугьра Макьсудова, сарира гьанна 25 дус илар дежурная медсестрали рузуси. Илини бурни хӀясибли, больницала арилизибси УАЗ журала автомашина урукьвиубли саби ва ил сияхӀлизибад убкасес чебли саби или. ЧӀохла шилизибси 18 мерлис хасбарибси больницализиб 21 хӀянчизар бузули саби. Илдани цархӀилти шел-шила халкьлисра медициналашалси кумек гӀеббиахъули саби. Ихтилатла замана Рамазан ГӀябдулатиповли больница хӀяжатти ваяхӀличил гӀеббуцниличила, халкь больницализи кабиркьуси заманаличила, къантӀли буралли, мерличибси арадешханала агиличила хьарбаибсири. ГӀур илини гъамси челябкьлализиб больница транспортличил гӀеббурцнила масъала гьунчибикахъили бирар илира буриб. Цазаманализиб илини телефоннизибад арадеш бихӀнила министерстволичи зянгдяхъили, ЧӀохла больницалис автомашина декӀарбарахъес хъарбарибсири. Ил бархӀи Рамазан ГӀябдулатиповличи дугьаизурсири Хасавюртла районна Петраковская шилизивадси Рашид Аджаев ва илини сунела халаси хъалибарглис юрт барахъес ванза декӀарбарахъес тиладибирулри. Ил масъалала чевкад Рамазан ГӀябдулатипов итхӀейзивал Хасавюртла районна руководительличил телефоннизивад гъайухъи, адамти дусмадли хӀерли кахӀебирахъули, закон хӀясибли, ванза декӀарбирахъес хъарбариб. Сунечи дугьаизурси Ажаевлис биалли, ванза декӀарбарахъили ва юртлис хьулчи кабихьахъес кумекбарахъесра Хасавюртла районна руководстволичи хъарбарибсири. Рамазан ГӀябдулатиповли адамти кьабулбируси бархӀи иличил барх лебри Дагъиста Бекӏла ва правительствола администрацияла руководительла цаибти заместительти Алексей ХӀясанов ва Исмаил Эфендиев. Даг Дербент шагьарлизи вакӀибсири Северный Кавказла федеральный округлизивси Россияла Президентла хасси вакилла заместитель Сергей Милейко. Илини чумал объект, Буйнакскила уличилси кьакьализибси поликлиника, 25-ибил номерла урга даражала школа, Революцияла машгьурдешла парк, военкомат, Наринкъала, Низамила ва дявила машгьурдешла паркани хӀердарили, Дербент шагьарла администрациялизиб совещание дураберкӀиб. Иличир Дербент 2000 дус бирнила шадлихъуначи хӀядурдеш бирнила масъулти пикридарибтири. Совещаниелизир илкьяйдали бутӀакьяндеш дарибтири Северный Кавказла масъултазив узуси Россияла министрла заместитель Одес Байсултановли, СКФО-лизивси бекӀахъудила экономикала политикала аппаратлизивси Россияла Президентла вакил Вячеслав Песковли, Дагъистан Республикала правительствола председательла заместитель Раюдин Юсуповли, Югла мер-мусала Дагъиста шайзивадси вакил Мусафенди Велимурадовли, республикала министерствобала ва ведомствобала вакилтанира. Совещание ибхьули, Сергей Милейкони сай Дербентлизи вакӀнила мурад юбилейличи хӀядурдирути объектунала агиличил тянишвиъни, Дербент шагьарлизирти къулайси агиличи дикахъес гӀягӀнити объектунала хӀядурдешлис кьимат бедни биъниличила буриб. Дахъалгъунти объектуни шагьарла байрамличи хӀядурдарили ахӀен, викӀи Милейко. Илини хасси пикри бяхӀчиаибсири байрамла далдуцлумазир чула цӀакьличил башес хӀебирути адамти хасси транспортличил гӀеббуцес гӀягӀнили биънила. Одес Байсултановли Дербентла бекӀ Имам Яралиевличи хъарбариб ил шайчибси хӀянчи жигарчеб барахъес. Раюдин Юсуповличи биалли, къантӀси заманала духӀнар республикала бюджетлизирад харжани даргили, чулахъуни адамти хасти машинтачиб бикахъес, илди тӀалабдарахъес хъарбарибсири. ГӀур совещаниеличи гъайухъунси Дербент 2000 дус бикӀуси пачалихъли хӀеруди бузахъуси управлениела руководитель ГӀяли НурмяхӀяммадовли ишбархӀилизир шагьарлизир дарибти хӀянчиличила дурусли буриб. Нушани имцӀаси пикри бяхӀчииулра, викӀи НурмяхӀяммадов, шагьарла кьакьурбази галгуби удалтниличи ва канализацияби къулайси агиличи диркахъниличи. Совещаниела итогуни кайули, Сергей Миленкони хасси пикри бяхӀчиаахъибсири лерилра хӀянчи чеваахъибси заманаличил тамандарахъес. Дагъистан Республикала Халкьла Собраниела 49-ибил сессия бетерхур. Илизир бутӀакьяндеш дариб ва гъайухъун Дагъистан Республикала Бекӏ Рамазан ГӀябдулатиповра. Илини депутатунала гьалар дахъал мягӀничерти масъулти ахъдуцибтири. Илдазивад ца сабри низам-кьяйда далтахъути органтачил уржибси бархбас кабизахъес хӀяжатли биъниличила. ИшбархӀилизиб дахъал кьялуби лер чузиб низам кабизахъес гӀягӀнити. БекӀлибиубсигъуна биалли, дахъалгъунти бяхӀчибизуназиб бузерила низам кабизахъес гӀягӀнили саби, викӀи ГӀябдулатипов. Дила сипта хӀясибли, Дагъиста урчӀемал районнизир контрольла финансунала управлениели ахтардиби дурадеркӀибтири ва илхӀели районтас декӀардирути арц чедаахъибси тяхӀярли харжхӀедирули урдухъун, викӀи Рамазан ГӀябдулатипов. Илди ва цархӀилтира челукьути масъултачила ГӀябдулатиповли сунела кьабулагардеш багьахъурсири ва нукьсандешлуми агардарахъес гьуни чебиахъути хӀянчизартас хъарбаркьуни дедибтири. Самарала областьличил Дагъистан Республикали бархбас бузахъниличибкадси вягӀда бигьун мартла 26-личиб Самарализиб. Ил вягӀдализиб вачарла, экономикала, гӀилмула-техникала ва культурала бархбас кабилзахъниличила бурули саби. Самарализи вякьунси Дагъиста делегациялис бекӀдеш дирулри республикала миллатла политикала масъултазив узуси министрла заместитель Тикрар ГӀяхӀмадовли. Нушала республикала делегация Самарализи сабаибхӀели, гьунибаънила программа ил шагьарла машгьурдешла площадьличиб алкунси даимси цӀала ламила гьала вавнала халуби кадихьниличибад бехӀбихьибсири. ГӀур гӀяхӀли Самарала областьла халкьла гьалмагъдешла юртлизи бякьунтири ва илар журуга столти дурадеркӀибтири. Самарала областьла ва Дагъиста ургар бархбас ва гьалмагъдеш дузахънила чебкадси документ къулбасбарибсири Самарала гьалмагъдешла юртла директор Буйволовани ва Текрар ГӀяхӀмадовли. Ахирлизиб нушала республикализибадти гӀяхӀлас гьалмагъдешла юрткад экскурсияра дураберкӀибсири. Нушала делегацияла хӀурматлис Самарализиб художественная самодеятельностьла коллективтала концертра чебаахъибсири. Нушала республикализиб гӀяхӀладли сабси Алжирла делегация даг Дагъиста гуманитарный институтлизи бякьунсири. Делегацияла членти Исламла университетла профессор Эмир ГӀябдулкьадир ва ил университетла доцент Фатих Халим Дагъистайзи бакӀибти саби. Дагъиста пачалихъла университетли жибарни хӀясибли барсур опытличил тянишбиэс. Илдази нушачир багьудлуми секьяйдали кайсахъулил, Дагъиста жамигӀятла ургаб динна аги сегъуна сабил багьахъес багьандан. Дагъиста гуманитарный институтла студентуначил гьуниваибси замана Башир Кардауссини саби Алжирличила, пачалихъ акӀнила историяличила, белчӀудила заведениябачила ва илдази багьуди сегъунти бяхӀчибизуназиб кайсахъулил бурибсири. ГӀяхӀлачи дебали халаси асар бариб Дагъиста халкьанала кабизли. Илдас хаслира дебали гӀяхӀдизуртири имам Шамилла баркьудлуми ва Дагъиста историялизиб илини бурцуси мерли. Фатих Халил мукӀурвакӀибсири имам Шамилла хӀурматлис сунела уршилис сунени у бедниличи. КӀелра шалилис дебали тамашаласи ихтилат бетаур. ХӀятта саби гӀялимтани нушала студентунази гӀярабла мезличил суалти дердугесра бархли бехӀбихьибтири. Гьанна нушала ва дурала улкназирадти хабурти. Даг Россияла президент Владимир Путин ва Иранна президент ХӀясан Роухани телефоннизибад гъайбикӀули, Йеменнизиб кабизурси ибкьси агила масъулти пикридарибтири. Кремлла пресс-службализибад балахъни хӀясибли, Москвали умутбирхьули саби, халкьани-ургабси сообществоли илала лугӀилизиб ООН-нисра Йеменнизибси аги даршли гьунчибикахъести тяхӀяр-кьяйда пикридарес чебиркур или. Илала дурабадра, кӀелра улкала президентунани Иранна ва Россияла ургар вархбаслуми дузахънила, Иранна ядерная программа алавси агила масъултачилара гъай ахъдуцибтири. Даг бетерхурси Россияла ФСБ-ла коллегияличиб президент Владимир Путинни Россияла хасти службабала бузерила баянтачила буриб. ГӀергъиси дуслизиб Россияла разведкала органтани дурала улкнала хасти службабала 300-цад агент белгибарибтири. ИшбархӀилизиб халкьани-ургабси аги дебали ибкьсили бетарули саби. Западла улкнани Россияличи къаршили шпиондеш дузахъули ва экономикалашал гуж бирули саби. Нушала ФСБ-ла хӀянчизарти пачалихълис урехи хӀебирахъниличи бяхӀчиаибти саби ва ил шайчиб шалгӀеббухъунси дус гьамадси ахӀенри. Разведкала хӀянчизартас дус гьалар Украинализир граждан дургъби дехӀдихьибхӀели, нушала дазуличиб паргъатагарси аги кабизурсири, аммаки Россияли халаси хӀяракат бирули саби Украинализирти кӀелра шалила адамти-ургаб даршудеш кабизахъес. Даршани гьаббухъунти адамти хьурабирули, уркӀецӀила кумек бурхьули биалра, даим къаршидеш дирнила анцӀбукьунира дирули сари. Аммаки илгъуна аги чебарбукес хӀяракат бирули саби ФСБ-ла хӀянчизартани. Америкала президентли камси гьалавван багьахъурсири, Россияла някъби диэс гӀягӀнили саби или ва илгъуна жиличил цархӀилти улкни нушачи къаршили каэс хӀяракат бирули саби. Нуша биалли, селизирадалра урухкӀули ахӀенра, чӀумали бурибсири Россияла президентли цалабикибтала гьалав гъайулхъули. Коллегияличив гъайухъунси ФСБ-ла директор Александр Бортниковли Америкаличилти нушала улкала вархбаслуми сегъунти сарил дурусли буриб. Нуша я урухдирес, я нушачи гужбирес чилалра имкан бакӀибси ахӀен ва гӀурра илгъуна хӀебирар, викӀи ил. Гьарра шайчибад чебиахъуси урехилис нушала мурталра бируси лебси саби иличи къаршиси бархьси жаваб. Аги мурталра вайтӀа кавлуси ахӀен ва нуни умутбирхьулра ил аги гӀяхӀла шайчи барсбирниличи, хаслира нушала улкаличи. ИлхӀелира нуша цӀакьтили ва урехи агартили диъни чебаахъехӀелли, вирхаудичебли буриб Россияла президентли. ИшбархӀи Парижлизиб Францияла ва Россияла Ассоциацияла Генеральная Ассамблеяла заседаниеличиб Францияла гьалавла президент Валери Жискар д'Эстенни буриб, Россияла ва Францияла ургарти вархбаслуми тӀинтӀдикӀахъес гӀягӀнибиркур ва Москваличил мягӀничерти ва гьаргти ихтилатуни дурадеркӀес цалабикибти жибариб. Россия Европала гьабкьясигъуна вархкьяли бирусири ва илгъунали кавлан, хасли буриб экс-президентли. Крым Россияла арилизи чарбарниличил гъайикӀули, илини хасли буриб, ил историялизиб бархьси анцӀбукь саби или. Крым гьалаб Украинали сархибси ахӀенрину, Россияли сабри сархибси. ГӀур гӀергъихӀели байхъу остров Россияла арилизиб бетаурсири. Урусла халкь илди чебяхӀти саби. Нуша унрубицун ахӀенрану, цали цала халаси хӀурматбирути гьалмагъунира сарра, багьахъурсири илини. Киевли дявила декӀси техника дургъби кадиркуси мерличибад арбукниличила марбирули биалра, ишбархӀи савлира Донецкла Халкьла Республикала дазуличир Украинала гӀярмияла ярагъ мерладирниличила балахъули саби. Илгъуна багьахъни журналистунази бурили сай Донецкла Халкьла Республикала штабла вакил Эдуард Басуринни. Сунела гъай мардарес илини Донецкла Халкьла Республикала разведкали цалабяхъибси карта гьалабихьибсири ва илизир дявила декӀси техника дигӀянали мерлабарибти мер-муса чедиахъули сари. Минсклизиб сархибси дургъби тӀашиънила чебкадси вягӀда дакӀу-гьаргли буънилис бекӀдеш дирули сари Донецкла Халкьла Республикала дазуличирад 30-40 километрла гьарахъси мерличирти шимала мер-мусаличир ярагъ ва техника мерладарнили. Даг Россияла президент ва Курскла областьла губернатор Кремльлизиб гьунибаили, дурала улкназирад дихути продуктуначил нушала улкализир дурайути дарсдирниличила гъай детауртири. Александр Михайловли бурни хӀясибли, чула областьла фермертани гьанна пачалихъла шайзибадси кумек кайсули саби. Илала дурабадра, Белоруссияла ва Казахстан вархкьябачилра вархбас кабизахъурли саби. Илгъуна аги Владимир Путин ункъли чебаибсири ва гӀурра ил гӀеббуцес чесиб. ХӀуша лехӀдизурра гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб Аминат ХӀяжиевани ва Саният Шапиевани. Режиссер Роза Муртузалиева.